Tu zingkal in hiai ka ngaihtuahna hong om hi. Nidang hun dangte bangin a Palm Sunday i zang thei nawn kei ua. Tumnate home delivery i bawl ua. Huchiin a i biakin munte a paungaihnate zangin a Palm Sunday thusam i bawl ua. Inn mun a te'n a dawnna ana pia uhi. Tua mai hilou in a Palm Sunday thugente'n la mi omlou pi in a i gen ua. Mi'n ana ngai ngei ding uh chih ginna toh khovel a kilamdang mahmah ta, unaute. Jesu Khrist hong pai mahmah ding, ahihkeileh hong pai ding a man mahmah ta hi kha ding ahi. Hong pai guih hileh na man ta hia? Unaute, tuni'n eite i bitna dingin a kongzing a kipatin lakkhiat in i om ua, inn sungah khum in i om uhi. Kongzing a kipatin a rapture in i om ua, himahleh huai sanga poimoh zaw, i Toupa Jesu Khrist a hong pai chiangin a leitung a kipatin a rapture in a om diam chih ahi. Hi ka man ta, hong pai in Toupa Jesu na chi thei ta hia? Ahi, amen. Hong pai in Toupa Jesu, Toupa'n hon bawl zo chiat hen aw.